wash your chicken with salt. Lavar el pollo con sal. Wash your chicken with lemon and water. Lavar el pollo con agua y limón. Rinse the chicken with water and dry. Enjuagar el pollo con agua y secarlo. Dry with paper towel. Secar el pollo con papel de toalla. Chicken is dry. Remember that water is the biggest enemy when it comes to seasoning your food with dry spices. El pollo está seco. Acuérdense que el agua es el peor enemigo cuando tienes que sazonar con especies secas. We're going to make our garlic paste. Vamos a hacer la pasta de ajo. Agua, water. Add the garlic paste. Después de la pasta de ajo le echas sal and you add salt. Ground cumin, comino molido. Add black pepper, pimienta negra. Add butter, echarle mantequilla. This will help with the frying. Esto va a ayudar cuando se vaya a dorar el pollo. It's good to use butter when you're searing the chicken. Add scallions. Agregarle cebolla china. Mix the chicken with the spices. Mover el pollo con las especies. Cut celery. Cortarle apio. Add chayote oil. Le agregan aceite de chayote. We're going to blend in the mixture of tomato, a green pepper, and a red onion. Vamos a mezclar en la batidora un tomate, un pimiento verde y una cebolla morada. Now we're going to make our sofrito blend in the mixer. Vamos a hacer el sofrito en la batidora con agua, with water. 1 onion, 1 tomato, 1 green bell pepper. You have to prepare the tamarind to put in the mixer. Tienen que preparar el tamarindo para entonces mezclarlo en la batidora. El tamarindo está pelado. The tamarind is ready. The tamarind is ready to mix with water. El tamarindo está listo para mezclar con agua. I love tamarind. We used to have a tree in the backyard in Cuba. Me encanta el tamarindo. Teníamos antes un árbol allá en Cuba en el patio. Add more water. Agréganle más agua. You have to strain the tamarind. Tienen que escurrir el tamarindo en un colador. This is the first one. This is the first strain. Esta es la primera vez que se escurre. We're going to save this for later, and we're going to use this inside the colander to strain it again with more water. Lo que queda en el colador lo vamos a mezclar con agua y lo vamos a mezclar en la batidora para cocinar el pollo. Now we're going to mix it again. Now we're going to use this one
to cook the chicken and the first one to pour when the chicken's done. Vamos a usar esta segunda colada para cocinar el pollo y después le agregamos la primera colada para cocinar el pollo al final. I'm cooking it outside now in the fire. Lo estoy cocinando ahora afuera en la terraza en el fuego con gas. Cooking with gas. Hay que dorar el pollo primero. We have to sear the chicken. And the butter helps doing that. Searing the chicken. La mantequilla agregada al pollo ayuda a dorar el pollo mejor. It's medium-high fire. Está medio alto el fuego para dorar el pollo. You have to keep stirring. So it won't burn. Tienes que revolverlo constantemente para que no se vaya a quemar el pollo. This is the second time we liquefied the tamarind. Esta es la segunda colada de tamarindo. Stir. Revolver el pollo. Lower the heat to medium low. Dejar la candela a medium low. Medio bajo. Cooking slowly but sure. We're going to cover it up. Vamos a tapar. When you're done, discard the seeds. Cuando terminen, boten las semillas. Stir occasionally. Deben de revolverlo de vez en cuando para que no se pegue. Y se dore el pollo espectacular. Now we're going to add the first liquefied tamarind. Ahora le vamos a agregar la primera licuada de tamarindo. Y si se le va secando, le puede echar agua. If you see it that it's drying a little bit, you could always add water. It's okay. And we're going to cover it up and keep cooking on medium low. Stir and cover. Vamos a cubrirlo y seguir cocinando en candela media baja. I'm going to add a tablespoon of lard. Le voy a agregar una cucharada de manteca de puerco. Time to try the sauce. Tengo que probar la salsa, a veces hay que echarle algo to see if we have to add anything else. Oh my God, so good. I love it. Está delicioso. No hay que echarle nada. It doesn't need anything at all. Keep stirring. I put it on very low heat. Sigue revolviendo. Lo puse en candela baja para que absorba estos sabores ricos de tamarindo. This will absorb the tamarind flavor. 10 minutes later, keep stirring. 10 minutos después sigue revolviendo. It's time to turn off the heat. Ya es hora de apagar el fuego. Ready to prepare some jasmine rice. Listo para preparar arroz jazmín. I'm going to make 2 cups. Voy a hacer 2 tazas. Watch my video on YouTube on how to make rice. Miren mi video en cómo preparar el arroz en YouTube. Rice is ready to cook. El arroz está listo para cocinar. Just look at this beauty. This is my first time cooking this dish. And I love it. Miren esta delicia. Primera vez que cocino este plato. Y está delicioso. Me encanta. Good, honey. Rice is still cooking. El arroz todavía está cocinándose. This recipe is from El Mono Pauteño. He's from YouTube.
He has his own channel and he's a great cook. Les voy a dar una receta del mono pauteño que tiene su propio canal en YouTube y nos enseña a hacer pasta de ajo. He's going to teach us how to make garlic paste on his channel. So I'm going to show you how he does it. Les voy a enseñar cómo lo hace. Here I have a pound of garlic. Aquí tengo una libra de ajo. Put it in the blender, la batidora. Wash with water, lavar con agua. Then you pour oil all the way to the top. Le echan aceite de vegetal hasta arriba. Add salt. Le agregamos sal. And we add black pepper. Le agregamos pimienta negra. After you mix, you put it in a jar in the fridge and it'll last you up to almost a year because it's in oil. Después que lo mezcla con aceite, lo guarda en un pomo de cristal en el refrigerador y le dura hasta un año. It smells delicious. Huele delicioso. This way, when you cook every meal, you could always add every time you cook. Huele delicioso. Cada vez que tengas que hacer un plato, ya tienes el ajo preparado para todas tus comidas deliciosas. The next recipe el mono pauteño from Ecuador gives us is how to make annatto oil. It comes in different sizes. You could get an individual package or this container that I'm about to make more. La próxima receta que les voy a enseñar es cómo prepara el aceite de annatto de Achiote para cocinar. Vienen paquetes individuales y compré el pomo este para hacer bastante. Esto para cocinar todos los platos. He uses this in every dish to give color. Y esto se usa para dar color a la comida. Pour the oil in the pot. Vamos a echar el aceite en la olla para hacer el achiote. One way to see how red the chayote is, you grab a few pieces and you rub it against the palms of your hands, and if it turns red, it's good. If it's yellow, it's been washed too many times. Una manera de saber si va a colorar la comida bien roja es ponerse 2 o 3 pepitas en la mano. Se pasa la mano una sobre la otra y si se pone roja la mano, quiere decir que está bien. Si se pone más clarito, quiere decir que lo han lavado demasiado. I crushed it between my hands and it's red. Lo apreté entre mis manos y está rojo, así que está bien. So this is okay. We're ready to pour in the pot after the oil is hot. Después lo echamos en la olla cuando el aceite esté caliente. The oil does not have to be boiling, it's just warm. El aceite tiene que estar tibio y revolverlo cuando le eche los achiotes. Once you pour the achiote, you have to keep stirring constantly so it will not stick to the pot. Tiene que revolverlo constantemente. We're going to turn the heat to medium-low. Vamos a poner la candela a medium-low, que no esté muy alto, for the oil, para el aceite. For this net weight of 10 ounces, which is 283.5 grams, I'm going to use 1 gallon of oil. Para esta cantidad de 10 onzas, 283.5 gramos, voy a usar 1 galón de aceite. The ingredients we're going to add to the achiote in the pot is going to be garlic cloves, salt, black pepper, cumin, white onion, and celery. Los ingredientes que le vamos a agregar a la olla para hacer el achiote va a ser cabeza de ajo, sal, pimienta negra, comino, cebolla blanca y apio. You have to wash the vegetables, cut them, and dry them up. Tienen que cortar los vegetales después de lavarlos. You cut the onion, bottom part, and the leaves
and use the white part, and you slice it first before you put it in the pot. Le cortan la parte de abajo de la cebolla, la parte de las hojas y la parte del tallo, le dan un corte con el cuchillo antes de echarlo a la olla. He added 2 pounds of achiote for 2 gallons of oil. Agregó 2 libras de annatto achiote por 2 galones de aceite. You have to dry the vegetables before putting them in the oil. Tienen que secar bien los vegetales antes de meterlos en el aceite. You have to make a slit cut before you put it in the pot. Tienen que cortarlo un poquito antes de meterlo en la olla. El corte es así mismo. This is the cut, halfway through. For the celery, he says to smash it with your knife first. Para el apio, tiene que aplastarlo primero con el cuchillo. See the color? Ven el color. You have to keep stirring. Seguir revolviéndolo sin parar. The oil is warming up slowly but surely. El aceite se está calentando poquito a poco. I'm going to pour the achiote. Le voy a echar el achiote. And you have to stir for about 20 minutes. So 10 minutes later, I'm going to add the vegetables. Tiene que revolver por 20 minutos sin parar y a los 10 minutos le echaré los vegetales. Now it's turning colors. Ahora sí está cambiando de color. On low heat, you have to stir constantly. Tiene que constantemente revolverlo sin parar para que no se eche a perder. And once it reaches the color you want, you turn it off. Cuando llegue el color que usted desea, lo apaga. 10 minutes later, I'm going to add the vegetables, the garlic, black pepper, salt, and cumin. 10 minutos después le voy a agregar los vegetales, que es la cebolla, el apio, el ajo, pimienta negra, sal y comino. Here's the celery, el apio, la cebolla blanca, el white onion, the garlic, to lower. Because if it's too hot, it's going to pop. Maybe because it's still wet. So keep stirring. Low heat. Bajo la temperatura para seguir revolviendo. Se alborotó esto. Wow. This is the first time I do this, so I don't know. I'm just sharing it with you. He said if it's too hot, it's gonna pop like popcorn. Si está muy caliente el aceite, dice que brinca como rositas de maíz. Lo voy a sacar de la candela. I'm gonna move it away from the heat. We're gonna add pepper. Vamos a agregarle pimienta negra, cumin, comino, and salt y sal. And keep stirring. Seguir revolviéndolo. Se quite de la candela porque está muy caliente el aceite. Because if they burn, then everything is ruined. So I took it away from the heat. Se saca de la candela porque no se echa a perder. Si se quema, se echa a perder todo el proceso. So I'm going to stir for another 15 to 20 minutes. Puede seguir revolviendo por 15 o 20 minutos con una cuchara de madera. With a wooden spoon. You can feel better with the bottom. Con una cuchara de madera se siente mejor el fondo de la olla. See the color? Ven el color.
You have to keep stirring. Seguir revolviéndolo sin parar. You can reuse these seeds up to 4 times and do the same process using the same vegetables. Puedes usar esta semilla hasta 4 veces usando el mismo proceso con los mismos vegetales. He says when you reach the desired color, it's what you need. Cuando llega el color que uno quiera, ya paras de cocinarlo. He says that even if the heat is off, you still have to keep stirring so it won't burn on the bottom. Dice que aunque apagues la candela, tiene que seguir revolviendo hasta que se refresque, porque si no se quema abajo. And this way it'll cool off a little bit, so it won't get stuck to the bottom. I'm going to let it sit here in the pot overnight so it'll cool off. Lo voy a dejar aquí en la olla por la noche para que se vaya refrescando. Once it cools off, you get rid of all the vegetables. And then you can use the seeds to do the same operation. You have to put them in a jar and dry them up. And then do the same thing with oil and the vegetables. Después que ya termine de enfriarse, se le saca los vegetales y las semillas las puede escurrir y las puedo reusar 2, 3 y 4 veces. You can use them up to 4 times. I'm going to cover it up. Lo voy a tapar overnight. Lo voy a tapar para que esté aquí toda la noche. My garlic paste. La pasta de ajo. Smells delicious. Huele deliciosa. I'm going to pour it in this jar with a strainer. Lo voy a colar en este pomo. I strained the chayote into this big jar, and now I have this delicious oil to cook any meal I want. It is incredible. Acabo de colar todo el chayote, el aceite aquí en este pomo para hacer comida deliciosa. Sabe riquísimo y le va a dar un sabor espectacular a las comidas. Next time you see this on the supermarket shelf, you're going to say, oh, this is what Chef Garcia from Hollywood was talking about. And then you'll know what to do with it. Cuando vean este producto en el supermercado, van a decir, oh, esto es lo que está hablando Chef Garcia from Hollywood. Ya saben ya qué hacer con esto. I'm going to put the rest of the chayote in a jar and reuse it for further meals. Voy a guardar esto en un pomo, el chayote, y volver a hacer el mismo proceso para otras comidas. Now I have my chayote oil and my garlic paste to cook any meal I want. Ahora tengo el aceite de chayote y el ajo, pasta de ajo, para cocinar cualquier comida que quiera. I have it on very low heat. Lo tengo en temperatura bien bajita.